Job bung 34. Huailouin Elihu in a dawng a, hichiin a chi: Ka thute za un, nou mipilte, nou theihna neite, bil hon doh un. Dangtawngin an a chep bangin, bil in thute a enchian hi. A dik ei a dingin i tel ding ua uh, i tel ding uh, i lak ua hoih bang ahia i thei ding uh. Job in, ka dik a, Pathian in ka dikna a lamang, a chi ngal a, ka dikna huchi hita mahleh zuau thei a sim ka hi a, tatlekna bei himahleng ka liamna hihdam theihlouh ahi. Musitna tui bang a dawn bei Job bang mihing kua ahia, thulimlou nasem mite toh a hon a pai, migiloute toh omkhawm mi. Aman lah Pathian lakah ka kipahna ding bangmah ka loh tak kei, a chi ngal a. Huaiziakin nou theisiam mite hon ngaikhia un, Pathian in gilou bangchiin a hih ngei dia, bangkim hihthei in thulimlou bangchiin a hih mahmah dia. Aman lah mihing thilhih amah kiang a pe kik ding a, na chiteng lampite kiangah pi kik ding ahi, ding ahi, ahi, mohkhuksakna thu ah Pathian in gilou takin a hih kei dia, bangkim hihthei in leng vaihawmna a hihsa sam kei ding hi. Kuan ahia amah leitung a heutu hihna pia? Ahihkeileh khovel pumpi kuan ahia a thu a koih? Mihing tunga lungtang nga a, mihing tunga lungtang nga a, ama lam a, a kha leh a hu la khawm. Sa tengteng a mangthang vek ding ua, mihing leivui a suak nawn ding hi. Thilsiamna na neih leh hiai za in, ka thu aw ngaikhia in. Mi thudik huain vai a hawm ding hia? Dik leh hat amah na mohpaih ding hia? Kumpipa kianga na hoih kei chih a kilawm hia? Ahihkeileh miliante kiangah na gilou uh chih, milalte mihinna zahtak lou a, genthei sanga mihausate limsak zawte kianga chih a kilawm sem lou ding hia? Amaute lah a khut nasep ahi ngal a, mitphiat kal louin a si ua, zankim lai mahmahin mite a ling ua, a paimang ua, mihing khut hilouin mihatte lakmangin a om uhi. A mitte mihing lampite tungah a om a, a painate a mu hi. Thulimlou nasem mite bukna ding khomial hiam limliap hiam a om kei hi. Vaihawmna a Pathian ma a pai dingin mihing a ngaihtuah lailai a kiphamoh kei hi. Lamte theih phak vual louhin aman mihatte a hihzan vek a, a mun uah midang a tungkhia hi. Huaiziakin a nasepte uh a thei hi. Zanin amau a lumlet a, hihsiatin a om uhi. Midang mitmuh mahmahin migiloute bangin amau a gawt hi. Amah zuihna akipan a pialkhiak ua, a lampite a koimah a limsak louh ziak un. Huchiin mizawng kahna a kiang tung dingin a bawl ua, gimthuak kahna a za hi. Amah na pau kei leh kuan siamlouh a tangsak dia? Aman mai a sel leh kuan amah a mu thei dia? Namte kianga hih hiam, ahihkeileh mihing kianga hih hiam a kibang hi. Huchiin Pathian theilou miin vai a hawm louh a, mite thanga awksak dinga a omlouhna dingin. Kuapeuhin Pathian kiangah gawtna ka thuak ta, ka gilou nawn kei ding. Ka muh louh nang hon sinsak in, gilou ka hih leh ka hih nawn kei ding, a chi uhia? A thukna huchi a na nial na deih bangin a om diam? Kei hilou in nang na tel ngeingei ding ahi. Theisiam miten ka kiangah ahi a chi ding uh, a za mipil tengin. Job theihna bei in thu a gen a, a thute pilna bei ahi uh. Mihaite bang a a dawnna ah a tawp chiangin Job tungtang ngaihtuah le uh. Aman khelhna ah helna a behlap a, i lak uah a khut a beng a, Pathian kalh in thu a pungsak ta hi.